Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mutharika woye! Madam Gertrude Mutharika woye! Kapire woye! Ife tonse woye! Machidule inu bwana president kungofika malo ano mwabwereza chiyembekezo. Anthu awa ali ndi chikhulupiriro tsopano kuti inu mutengaso boma ndikuyendera dzikoli bwino mmene mmayendesera kale. DPP woye! Ulendo uno ndofuna kuti tiyalimbikise anthu awa kuti akalembese kuti azavote. Ndiye ndifuna ndione kuti kodi mavoti apita ali kuti chapamba. DPP woye! Mavoti adadi woye! Mavoti adadi woye! Kuno ku Eastern Region Mangochi ndiye district yaikulu kwambiri. Tamvanaiti ndikumene kuti anthuso ankhani nkhani kuno ku Mangochi. Tamvanaiti kuti tiwine Mangochi tuluke kavote. Tamvana? DPP woye! Ndifuna ndikufunseni pano, alipo amene akukondwera ndi usogoleri wa Chakwera? Alipo? Chakwera akhale kapena achoke? Tiye ntimbe nyimbo cha atani? Atani? DPP woye! Kuti Chakwera achoke, sazamuonenso Malawi muno ali pampando mpofunika kuti inu mukavote. Ndi mawu amenewa maulemu kuona kuti tikupita ulendo wautali. Ndikupempheni inu a president yathu mwapase moni anthu anu apano pakapire ziko kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Kapire oye! Kapire oye! Zonse oye! Zonse oye! Moni nonse? Muli bwanji? Ine ndi muno kwambiri ndipo ndiwosanga kwambiri kuti matenda kuno matandira mwaulemu mwachikondi mwachibale ndikuti zimo kwambiri mpite zimene. Kuyamba ndipeleka ulemu kwa First Lady Professor Gertrude Mutharika, komanso ulemu kwa Vice President East, komanso Regional Governor East, komanso Director Azimai East, komanso Achinyamata East, komanso onse amene pano ulemu wanu, komanso ulemu kwa mfumu athu akapire kuti ziko kwambiri mwandilandira mwachibale komanso mwayankhula zabwino kwambiri kuti ziko kwambiri. Ine ndi nthawi yanga kubwera kuno dera lino kwamanga kuti mukudziwa kuti ine mkamwini wa kunonso. Ndiye anthu akuno yayima kukonani kwambiri.
hayonse maganizana kwambiri ndosanga kwambiri kuti manirani DPP oye zimene mwana afumu tazimva zimene tazimva zamiseuza njani kuziziwa zamavuto siyasa ndikuziwa zimenezo kwakuti kabla pa September 16 chaka chammawa zonse zimenezo zizatha DPP oye chifukwa DPP timaziwa kupanga misewu komanso timaziwa kuthesa njala pa 2017 2019 ife tatisa njala kuno ku Malawi ndipo takisa zimenezo tikabwera chaka chammawa choyamba inabwera kuno kuti ticheze pang'ono chokuno nthawi yamba ine kubwera kuno ticheze kuti tikuziweni komanso ine mundiziwenso ndiye pa 20 September kuzoka kuti pakubwera chisankho ndiye timuzavota DPP osayiwala ngochimanga folo basi komanso ndi nkhope kuti muyiziwe pang'ono musayiwala ndi magalaso okuda musayiwala amene zangolichongi basi tamfuna zimenezo ine ndabwera kuno kuti ndikusimikiza kuti ife tirede kukonza dziko lino kubwera dziko lino komanso kuchosa boma lovunda limene pakati pali kulilongwe DPP tizachosa limene tirede koma kuti bwana ichoke bafuna kuti muzavote tamula zimenezo kwakuti muzavote ndiye kuti muzalembesenso ndiye mwayamba kulembesa ndiyangati amene alembesa pano very good amene ndiyangati mene sanalembese nonse mwalembesa zaboza zimene singalembesa anthu nonse mukuninamiza osanamiza tu koma ndi osanga kwambiri kuti anthu ambiri mwalembesa koma amene musanalembese mweni masiku 4 pakana pa 11 ndiye mukalembese kwandikuna pana anthu achinyamata ambiri sinokona anthu achikulire koma mukapita kumukawuza makolo anu kuti ama ndapa samoni kuti dali akuti moni chachiwiri mwapemphe makolo anu kuliso akalembese chwa aliyense kani wachikulire kani wang'ono akalembese DPP oye tamfuna zimenezo tikatero tikalembesa ndiye tizachosa boma limeneli kuti boma la Somali kwere DPP oye komanso ine munamva kuti ndinavomera kuti ndiyime ine ndinapumatu 2020 koma anthu andifunsa kuti ndibwere ine ndinavomera choncho chaka chamawa ndikuyima komanso ndikuwinanso DPP oye DPP oye koma kuti wine ndiye kulembesa kudya komanso kuzavota tamvula zimenezo chipani cha DPP chibwino kwambiri nthawi ino munamva kuti kunali mavuto tengana ku khoti kukana kumenyana kwa zonse zimene zatha anthu amene ali osokoneza DPP tathamangisa anachoka pakali pa tonse tilogwirizana everybody osogwirizana kumpoto kumwera kumawa pakati tonse tilogwirizana kuti chaka chammawa chipambuyo pa dadi DPP oye ndipo tizalowa mboma chaka chimenecho komanso ndipemphe anthu amene machoka mu DPP ena kha munapita ku PPP ena munapita ku UTM kha chan
mwendi ufulu wabwera ku DPP. DPP oye. Nonse bwera kutonse tikwizane manja. Tiende limozi. Ndi mpingo omozi kwaso mtima omozi. Choncho amene munachoka mwendi ufulu kubwera nso ku DPP. Choncho ife tikabwera chaka cha machi tizakonza mavuto amene mukumana nawo ngati nkhani ya njala, kukwera zinthu, kandi chimanga kukwera, kandi mafuta kukwera, kandi mchere kukwera, kandi shuga kukwera, zonse zikukwera chifukwa cha Chakwera. Zonse Zakwera DPP oye. Zonse Zakwera Chifukwa cha Chakwera uja. Kwa tamusisa amene uja ndezi zonse zasika sopano. DPP oye. Komanso ma program osiyanasiyana amene tinayi nawo kale, community college, maladen cement, misewu, zonse zakitanso tikabwera mboma. Komanso kuno Mangochi ndine program ya bwalo ndege ku Mangochi airport kuna Miasi. Komanso 5-star hotel Cape Maclear. Ndi zina wasopana amati resort city pagomori paja wakanzi na wasopana waukulu kwambiri. Chomwana nakuti kufuna kuti Mangochi akhalinga Akabuko maza Akabuko maziwa ndi mzinda waukulu ku Mexico kumene mwakhala the biggest resort in the world. Ina ndifuna kuti Mangochi akhalinga Akabuko kundi ndege bwalo ndege anthu azichoka ku England ku Russia kuda straight ku Mangochi osayimanso palilongwe aya straight ku Mangochi. Kwakuti zonse zichitika ndikuti kama ndikuti tibwere mboma. Choncho tasipikizana kuti ndithu muzavota osanyamiza komanso salakwa ngati pa 2019 paja pajati munawakwa watu pamene paja munavotera anthu ake munavotera anthu ene anakunamizane kuti muzidya katatu pano mukudya katatu ngakhale kamodzi mukulepa kudya kamodzi ndi anakunamiza amenewo ndi rede kuti tirede chaka cha mapa September 15 kwakuti akuchoka kusanjika palace. Akuchoka amenewe ayambe kumanga katundu wawo kuti rendi anthu amenewo kuti pa 17 September ine ndikupita kusanjika palace. Choncho ambe akudalitsa nonse tikupita kutali tizabweranso nthawi ina kuti tizacheze koma musale bwino muyende bwino ambe akudalitsa nonse zikomo kwambiri zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.